Hello, bundok na, mga bundok. Kaway, kaway. Ito, sunod-sunod na ang mga resort. Lapit na tayo. Sual. Puro pataas na eh. Ito yung ano, pwede ng mga daing. Mga tawag doon, tuyo, dry na hipon, pusit. Okay naman kayo dyan. Bilihan po ng mga daing, dried fish, yan po, pusit. Yan. May magic na rin yun eh. Magic appliances. Oh, bayan ng Sual, Pangasinan. Pero yung munisipyo nila, ay makita. Gilid ng bundok. Paakyat na po dito. Ha? Nahulog ako. Wala nang kinakainan namin dito. May kinakainan kami dito dati. May kinakainan kami dati dyan. Masarap yung ano dyan, yung pinapaitan. Bahay, naka-solar, oh. Bumagal.